Poem Our Casuarina Tree, written by Toru Dutt. About the author. Toru Dutt, she was born in 1856 and died in the year 1877. She lived for only 21 years. She was a Bengali poet from the Indian subcontinent who wrote in English and French. She was the third daughter of the family. The Dutt family was a family of distinguished intellectuals and poets. She also had the advantage of being taught by excellent English tutors at home and later on of the long stay in Europe and England. Taru, with all her exposure to and involvement in Western life and culture, loved the land of her birth and remained thoroughly Indian in her consciousness and sensibility. Her well-known collections of poems are Ancient Ballads, Legends of Hindustan, Sheaf Gleaned in French Fields, and Our Casuarina Tree. Our Casuarina Tree. Toru Dutt அவங்களுடைய குழந்தை கால பருவ நினைவுகளை அழகாக இந்த ட்ரீ மூலயமா கொண்டாந்து நிறுத்தியிருக்காங்க. அவங்களோட பிரதர் அண்ட் சிஸ்டர் அப்ஜு அண்ட் ஆரு இப்போ உயிரோடு இல்லை. பட் ஆனால் அவங்களோட நினைவுகள் மட்டும் அந்த மரத்தடியில் அவங்க விளையாண்டுறது இன்னும் பசுமையாக இருக்குது அப்படின்றத இண்டிகேட் பண்ணுற மாதிரி ஒரு மீடியம் ஆஃப் கம்யூனிகேட்டராக இந்த கஷோரினா ட்ரீ இருக்குது. அந்த மரத்தடியில் ஒரு கொடி மரம் வளருது. அந்த கொடி மரம் என்ன இருக்குன்னா, அந்த மரத்தை சுற்றி ரொம்ப இறுக்கமாக சுற்றி அந்த மரத்தை சுற்றி சூழ்ந்து இருக்கு. எப்படின்னா ஒரு பைத்தானை போல், ஒரு பாம்பை போல் சுற்றி இருக்குது. அது ரொம்ப இறுக்கமாக சுற்றி இருக்குது. வேறு மரமாக இருந்தால் அந்த பெயினை தாங்காது. பட் இது அந்த பெயினெல்லாம் தாங்கி ஒரு ஹீரோயிக்காக இந்த கஷோரினா ட்ரீ நிற்கிது. அந்த க்ரீப்பரில் வளரக்கூடிய கிரிம்சன் பூக்கள் எப்படி இருக்குன்னா, ரெட் கலரில் கொத்து கொத்தாக வளர்ந்துருக்கு. அந்த வளர்ந்துருக்கிறது அந்த மரத்துக்கு ஒரு ஸ்கார்ஃப் போட்டது போல் அழகாக இருக்குது. இரவு நேரங்களில் அந்த மரத்தில் நைட்டிங்கல் உட்காந்து இனிமையான சத்தங்களை ஒழிச்சுக்கிட்டே இருக்குது அதிகாலை வரைக்கும். அந்த வின்டர் சீசனில் காலையில் எழுதுறதையுமே நம்மளோட Toru Dutt அவங்களோட விண்டோஸை ஓப்பன் பண்ணி அவங்க கார்டனில் இருக்கக்கூடிய அந்த கஷோரினா ட்ரீயை தான் முதல் பார்ப்பாங்க. இங்கே பார்க்கையில் அங்கே ஒரு கிரே பபூன் அழகாக அந்த மரத்து மேலே உட்காந்துட்டு சன்ரைஸ் ஆகிறத கூர்ந்து பார்த்துட்ருக்கு. அதுக்கு நேர்மறையாக தன்னுடைய குட்டிகள் என்ன பண்ணிகிட்ருக்குன்னா, ஒரு விழுதோட இன்னொரு விழுது பிடிச்சி விளையாண்டுக்கிட்டு இருக்கு. அங்கன அழகான அந்த பூக்கள் மேலே பீஸும் அப்புறமா அந்த மரத்து மேலே பேர்ட்ஸும் செட்டில் ஆகிருக்கு. இந்த பேர்ட்ஸ் அழகாக சிலிப்பிலின்ற ஒரு சத்தங்களை கொடுத்துட்ருக்கு. இந்த இனிமையான சத்தங்களை கேட்டு அரைகுறையான தூக்கத்தோடு அங்கே இருக்கக்கூடிய பசுக்களெல்லாம் அங்கே மேய வருது. அது மட்டும் இல்லாமல் அந்த மரத்தோட நிழலுக்கு அடியில் ஒரு வாட்டர் டேங்க் இருக்குது. அந்த வாட்டர் டேங்க் நிறையா லில்லிஸ் இருக்குது. அந்த ஒயிட் லில்லிஸ் எப்படி இருக்குன்னா, ஒரு ஸ்னோ படர்ந்தது போல் ரொம்ப அழகாக இருக்குது. இந்த மரம் இவ்வளோ அழகாக இருக்குன்றதுனால மட்டும் இவங்களுக்கு பிரியமானதாக மாறலை. ஏன்னா இவங்களோட பிரதர் அண்ட் சிஸ்டர் அப்ஜுக்கும் ஆருக்கும் இது ரொம்ப பிரியமான மரம். ஆனால் இப்போ அவங்க 2 பேரும் உயிரோடு இல்லை. ஆனால் அந்த நினைவலைகள் நினைக்கையில் அவங்க கண்களில் கண்ணீராக மருகி நிற்கிது. அது மட்டும் இல்லாமல் அந்த ட்ரீயும் இவங்கள காணோம் அப்படின்ட்டு புலம்ப ஆரம்பிக்குது. இந்த ட்ரீ எங்கே இருக்குது அப்படின்னா இந்தியாவில் இருக்குது. நம்மளோட போய்ட்டர்ஸ் எங்கே இருக்காங்கன்னா, அவங்க ஃப்ரான்ஸ் ஒரு இட்டாலியில் இருக்காங்க. அவங்களோட நினைவலைகள் மட்டுமே ஒரு கடல் அலை போல் அவங்களுக்கு ரீச் ஆகுது. எல்லாரும் தூங்கிட்டு இருக்க நேரத்தில் அவங்க காதுகளில் அந்த நினைவலைகள் ஒழிச்சுக்கிட்டே இருக்குது. இதனால இந்த ட்ரீ அவங்க இம்மோர்டலைஸ் பண்ணணும் அப்படின்னு நினைக்கிறாங்க. நம்ம வேர்ட்ஸ்வர்த் பாட்வெல்லில் இருக்கக்கூடிய யூட்ரீஸை எப்படி இம்மோர்டலைஸ் பண்ணாரோ அதே மாதிரி இந்த கஷோரினா ட்ரீயும் தங்களுடைய கவிதை மூலமாக இம்மோர்டலைஸ் பண்ணுறாங்க. இம்மோர்டலைஸ்னால் புனிதமடைய செய்கிறாங்க. இவங்களும் இவங்களோட நாட்களை எண்ணிக்கிட்டே இருக்கிறாங்க. Let me understand through the poem.
Like a huge python winding round and round, the rugged trunk intended deep with scars. Up to its very summit near the stars, a creeper climbs in whose embraces bound no other tree could live. But gallantly the giant wears the scarf, and flowers are hung in crimson clusters, all the bugs among, whereon all day are gathered bird and bee, and often at nights the garden overflows with one sweet song that seems to have no close, sung darkling from our tree while men repose. In this stanza, the description of the tree is given. The poetess says that the creeper has wound itself around the rugged trunk of the casuarina tree like a huge python. The tree is so strong and gallant that it bears the tight hold of the creeper. The casuarina tree is covered with creeper, which bears the red crimson flowers, which appears through the tree is wearing a colorful scarf. Often at night the garden echoes and it seems to be jubilant, and the songs of nightingale has no end, it contains till dawn. Next stanza. When first my casement is wide open thrown at dawn, my eyes delighted on it rest. Sometimes and most in winter, on its crest, a grey baboon sits statue, like alone watching the sunrise, while on lower bugs his puny offspring leap about and play, and far and near cuckoos hail the day. And to their pastures wend our sleepy cows, and in the shadow on the broad tank cast by that hoar tree, so beautiful and vast, the water lilies spring like snow enmassed. In this stanza, the poetess gives an account of sensuous description of casuarina tree. At dawn, when the poet opens her window, she is delighted to see the casuarina tree. A grey baboon is seen sitting on the crest of the tree, seeing the sunrise, and her young ones leaping and playing in the tree's buds. Bees settle in the flower of the tree, and birds sing welcomes the morning, and sleepy cows walks to field. The shadow of the tree appears to fall on the huge water tank. Water lilies scatter like snow in the tank. Next stanza. But not because of its magnificence. Dear is the casuarina to my soul. Beneath it we have played, though years may roll. O sweet companions, loud with love intense, for your sakes shall the tree be ever dear. Blent with your images, it shall arise in memory, till the hot tears blind mine eyes. What is that dirge like murmur that I hear, like the sea breaking on a shingle beach? It is the tree's lament, an airy speech, that haply to the unknown land may reach. In this stanza, poetess celebrate the beauty and the majesty of the tree. She uses the medium tree to receive her memories of the past. The poet attempts to recapture the happy time of her childhood with the company of her siblings. The tree's memory is blent with her image in her head of her departed siblings. The shared mourning of the speaker and the tree is conveyed by the dirge like murmur that resembles the waves breaking on a pebble beach, continues to reinforce this connection. Next stanza. Unknown yet well known to the eye of faith. Hey, I have heard that wail far away in distant lands by many a sheltered bay, when slumbered in his cave the water wraith, and the waves gently kissed the classic shore of France or Italy, beneath the moon, when earth lay transit in a dreamless swoon. And every time the music rose before mine inner vision rose a form sublime. Thy form, O tree, as in my happy prime I saw thee in my own loved native clime. In this stanza, poetess
talks how the lament of the tree can be heard by her even when she is far away of the coast of France and Italy. This image of waves breaking carries us to foreign shores where waves gently kiss the classic shore but evoke similar mourning in a speaker's mind. This is why, while the rest of the world in rest, here we can see that the casuarina tree is not only an integral part of her childhood and a symbol of her friendship. With her childhood friends, it is the only thing which has remained static and it has become a monument to that friendship. Last stanza. Therefore I fain would consecrate a lay unto their honor, tree beloved of those who now as blessed sleep for a repose, dearer than life to me. Alas, were they, mayst thou be numbered when my days are done with the deathless trees like those in Baradal, under whose awful branches lingered pale fear, trembling hope, and death the skeleton, and time the shadow, and though weak the verse, that would their beauty fain, oh fain rehearse, may love defend thee from oblivion's curse. In this stanza, the speaker meditates on the deathless trees in Baradal that carry the same grim weight as those in William Wordsworth's poem on yew trees, which she quotes fear, trembling, hope, and death, the skeleton, and time the shadow. By contrast, the speaker tells us she yearns to return to the casuarina tree of her youth, which she hopes will be saved from oblivion curse. The simple tree enriched with imagination of this young poetess, and she has immortalized her thoughts so beautifully that it has remained in the mind of readers forever. I hope you understood. Thank you.